Раьза хилва, хоза къамаьл да Ӏа хьадер. Данза дергдоаца къамаьл да. ДӀатӀаэттад ер, доазонга дӀатӀаэттад ер хӀама. ХӀанз вай барт болаш иштта дӀа ца долхе, дӀахоадаве везар дӀахоадавеш, човхаве везар човхавеш, вай бокъо хьайоаккхаш, вай бокъонна доал деш, вай мехка доал деш, вай дӀа ца долхе, хӀама дунен тӀа кхы е мо ха кхы кхоачаргьяц вайга. Дуккха ха яьккхай, дуккха вай дай дӀабахаб, вежарий, йижарий дӀабахаб, укх денга хьегаш, ер хургдалар яхаш. АллахӀа гӀо даьд вайна, тахан ер мулх иштта барт болаш, дӀаэтта латташ. Малсага аьнначунга цхьа-ши дош ӀотӀатоха воал со. Тахан уж депутаташ, дукхагӀа бола депутаташ «Единая Россия» яхаш партера ба. Цу «Единая Россия» тӀа вела Евлоев Зялимха яхаш ва. Укх Ӏумара тийша бола хьабаьр саг из ва. Из ва. Цо харжа-харжа шийна безаш болаш бола нах ба цу чу дӀачубигараш. Цудухьа уж кхы аьннар детаргдац цар. Цар яхар мара. Тахан халкъа депутаташ да тхо яхаш, укх халкъа духьала болаш дӀаэттаб уж. Вайгахьа бараш а, къам деза дезаш, къамгахьа баьннараш а белгалбаьннаб къонахий болаш. Даьла раьза хилва царна, Дала сий долда цар. Тахан дехке баьнна хьатӀабоагӀе атта дац, цхьаккха саг дӀахоадаве, дӀахоадаве ала атта дац. Цхьаькха ва, Яндиев Мухьаммад яхаш ва, председатель парламента волаш вагӀаш, е болх дӀа ца бохийташ, е заседанеш хьа ца яйташ, укх балха духьал ваьнна латташ ва. Малсаг, оаха йоах, Яндиев Мухьаммада, Евлоев Зялимхана, укх халкъага дӀахатта-хатта, укх халкъо дӀахоадабе яхе, дӀахоадабе мегаргбий уж, гӀалгӀай, шуга дӀахетт оаха. Фу йоах оаш? Тахан укхаза гулбеннача гӀалгӀай мохко, Евлоев Зялимха, Яндиев Мухьаммад, председатель парламента, дӀахоадабе йоах. ДӀахоадабий вай уж?